Ya, saya double strike. Nih, hasil sementara. Tuh. Pokoknya kalian mah wajib kemari dah yang suka ikan-ikan gacor. Tuh. Nah, kalau dari sana tuh Pacuan Kuda, Gang Makam, lurus. Nah, itu dia yang saya pernah bikin video. Ini pertama kali saya kemari. Di situ banyak orang tuh pada mancing di tumpukan-tumpukan rumput itu. Mantap. Halo Bang. Gaya betul lagi nih sambil nelpon. Ini saya udah di lokasi. Angkat itu gede. Oh ya udah nggak apa-apa, nah lain kali aja. Oke. Oke. Sekarang lagi strike nih, aduh. Suwe banget tukang mancingnya tuh. Lumayan. Siap, siap. Si Je goreng renyah. Nggak lama ngelempar langsung strike. Nih hasil sementara. Tuh, pokoknya kalian mah wajib kemari dah yang suka ikan-ikan gacor. Tuh, itu hasil Bang Tio. Ini hasil aneh tuh, kita lihat. Mantap ya Bang ya, jos. Nah, yang mau tahu spotnya, nih videonya nih lu pantau nih. Ini pertigaan apa namanya Bang? Alhamdulillah. Nah, kita beli lihat lumut yang di sini dulu nih. Oh. Transaksi lumut, ya Pak. Ini lumutnya lumut halus nih. Ini cerita, iya kita ngambilnya sore, ya udah begini aja Bang Ando, ngambilnya mendingan pagi. Jadinya kan orang pasti rame, yakin seger ya. Satu minggu pasti habis kalau ngambilnya pagi mah. Soalnya kalau ngambilnya sore, ntar orang pada mati. Nah sebenarnya juga di sini ada tuh lumut. Masjid At-Taubah. Daerah-daerah kita dia, Tangsel. Grand Ciputat Presiden. Tadi mau nyari belanak sama madu, orang jadi sama. Madu kalau orang ada supir dia nyupir. Ada gembok ora? Ora. Mau pakai gembok ora. Nah. Saya sih orang pernah pakai gembok kalau Sabtu Minggu, cuman kan karena Sabtu Minggu rame. Nah, itu bukan suara orang hajatan, tapi Brimob ya lagi latihan tembak. Kita sampai pojok sana noh, samping bambu. Lagi latihan nembak. Bukan orang hajatan ya, orang lagi belajar nembak. Terus aja naik ke ujung. Oh. Nih tuh hasilnya banyak nih ya, Kontio ya. Tuh, tuh. Emang cibi-cibi adalah 2 kilo, 3 kilo. Nah, ini satu lagi nih. Wah. Oh. Cibi-cibi goreng garing. Tuh. Banyak banget. Ikannya gokil. Jadi lu kau mari mancingnya pagi mantepan. Ini jam 2-an udah nggak makan. Makanya pulang dah. Katanya udah lah juga. Nah, akhirnya gue nggak penasaran mancing di sini. Gue pertama kali gue kemari. Hasilnya mantep. Sampai pegel tangan gue. Emang pegel sih, emang lagi sakit. Jadi spotnya mah cetek. Lumayan cuma sejengkal paling. Pakai pelampung cabe yang kecil. Mantep. Berapa kali gue tadi double strike. Tuh, dia yang paling banyak lah Bang Tio. Aduh. Oke, sampai ketemu di strike-strike selanjutnya. Tetap gunakan etika memancing. Uye. Panas. Oke.